Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ӳсеймест тымарсӑр йывӑҫ, Атӑл шывсӑр юхаймасть, сар хӗвелсӗр хӗвел тухӑҫ, ҫӗнӗ кун ҫуратаймасть. Ҫӑлкуҫне валакӗ кирлӗ, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхма, пурнӑҫра эсир-ҫке кирлӗ, туслӑ, йышлӑ пурӑнма. Пурне те салам хаклӑ та хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ. Ҫӗнӗ кун чаршавне уҫатпӑр та пӗрле ӑшшӑн йӑл кулса утатпӑр пурнӑҫ ҫулӗпе. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ паян. Тӗлӗнмелле илемлӗ те хаваслӑ кун. Умра вара чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ. Ҫак ҫӗр ҫинче эпир пурте пӗрле туслӑн пурӑнсан чӑннипех те пулӗ пит аван. Тата паянхи кун чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ял хуҫалӑхӗпе тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ Чӑваш Енре. Хисеплӗ ял ӗҫченӗсем, хисеплӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем, сире эпир пурне те професси уявӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ял ӗҫченӗн пурнӑҫӗ ҫапларах. Ирхине ирех тул ҫутӑлнӑ-ҫутӑлман ура ҫинче тем тӗрлӗ ӗҫ те пурнӑҫласа ӗлкӗретӗр. Ҫак ӗҫсем вара черетленсех пыраҫҫӗ, пӗрин хыҫҫӑн тепри. Вӑй-хӑват сунас килет, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулӑр. Пурне те сире уявпа! Кам-ха вӑл ял хуҫалӑх ӗҫченӗ? Мӗнле пурнӑҫпа пурӑнать? Мӗн ӗҫлет? Мӗн тӑвать? Шупашкар хулин ҫыннисем кун пирки мӗн шутлаҫҫӗ-ши? Халех вӗсенчен ыйтса пӗлер-ха. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗ вӑл питӗ яваплӑ ҫын. Ирпе каҫчен мӗнле лайӑх, таса, чаплӑ продукци тӑвас ҫинчен шутлаканни. Ҫӗрле те, каҫпа та, ирхине те ҫав ҫинчен шутлакан ҫын пулса шутлатӑп эп. Ирхине тӑмалла та тӑваттӑра, каҫчен тӗттӗм пуличчен ӗҫлемелле. У ял хули вот вара лайӑх ҫын ун. Ҫӗрсенче ӗҫлет, выльӑх пӑхать. Питӗ ӗҫчен, тараватлӑ, пахча ҫимӗҫсем юратакан ҫын, выльӑх-чӗрлӗх юратакан ҫын вӑл. Колхозник. Фермер пулнӑ пулсан мӗнле ӗҫ пуҫарса янӑ пулӑттӑр? Фермер ӗҫӗпе пӗр 25 ҫул ӗҫлетпӗр. Эпӗ мар ӗнтӗ. Манӑн аттепе анне 25 ҫул каялла фермер ӗҫне пуҫласан эпир севок ӳстеретпӗр, улмапа ӗҫлетпӗр тата ӗнтӗ пирӗн зерновой культурӑсем. Ебей? Ну, сысна нихҫан та пӑхмасть ман Ну, может, лопатӑпа пӑртак чаваттӑмччӗ пуль. Ҫӗрсенче ӗҫлеме сӗре йывӑр. Да, маран пулмас. Эп уже ҫул иртсе кайнӑ. Ҫамрӑксен думалла халь. Фермер пулсан те ӗҫлеме юратап пахча ҫимӗҫсемпе. Хӑяр, помидор, купӑстасем ӳстерме юрататӑп. Вӗсене пӑхса ӳснине пӑхса чун савӑнать. Вӗсене пӑхма, кӑпкалатмалла, шӑвармалла, ҫавсене питӗ юрататӑп. Ял хуҫалӑхӗччен канмалли кун пур-и? Ҫук тесе каласассӑн та юрать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӑватӑ сезон ӗҫ. Пирӗн ҫуркунне лартмалла, ҫумламалла, кайран вара пирӗн ҫуллана туса илмелле, кӗркунне эпир каллех ҫавнах туса илетпӗр малалла. Вара хӗллене пӑхсассӑн те хӗлле пирӗн ӑна веҫ тирпейлесе арса уже сутма пуҫламалла. Ҫавӑнпа та ҫук тесен те юрать пуль. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене саламласа мӗн суннӑ пулӑттӑр? Малалла туртӑнса, ӗҫлесе пырса хавас пултӑр. Ҫавӑ чи кирли тесе шутлатӑп. Ҫав тата ӗнтӗ хамӑрӑн ҫитӗнӳсене курса тата вӗсемпе савӑнмалла пултӑр. О, ӑсей, лайӑх сывлӑх, лайӑх ӗҫлемелле пултӑр. Урӑх мӗн калас, ҫӗрӗ лайӑх пултӑр. Навоз нумайрахси. Ҫанталӑкӗ те. Ҫанталӑка хӑй лайӑх пӑхсан пит лайӑх мар. Ҫанталӑкӗ лайӑх пултӑр. Ҫӑвӗпех пан мар, ыран мар, ҫӑвӗпех лайӑх пултӑр. Ҫӑвӑра лайӑх ҫанталӑк пулчӗ-тӗк, вара тырри те пулать, пӗтӗм япали пулать. Пӑртак кӑна поддержка, кредитсем, техника кирлӗ. Тех алпа кӗресипе мӗн ӗҫлейӗн? Виҫӗ соток дача ӗҫлен кӗресипе. А если серьезно мӗн пулсан, пысӑк сер участокӗсем, техникӑсӑр ним те тӑваймастӑн. Сывлӑх. Ведь выльӑх-чӗрлӗхсене ӳстерме тоже питӗ йывӑр. Вӗсене ҫӑмӑллӑх кирлӗ. Ҫанталӑкӗ лайӑх пултӑр вӗсемшӗн яланах. Ну, ӗҫчен, самое главное, ӗҫчен пулччӑр ӗнтӗ вӗсем. Чӑтӑмлӑх пултӑр. Ял ҫынни вӑл ҫӗр ӗҫченӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтанпах, мӗн ӗлӗкренпех йӑлтах алӑ вӗҫҫӗн пурнӑҫланӑ. Тырӑ вырмалла-и, утӑ ҫулмалла-и, ҫӗрулми лартмалла е кӑлармалла-и, пирӗн мӑн асатте, мӑн асаннесем йӑлтах хӑйсем тӑрӑшнӑ, хӑйсен ылтӑн аллипе ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ. Паллах, паянхи кун пире техника пулӑшать. Ҫапах та эпӗ ялта пурӑннӑ май тӗрлӗ техникӑпа паллашма пултарнӑ, анчах та пур трактора курайман-ха. Ҫак ырӑ тӗллеве пурнӑҫламашкӑн эпӗ килсе ҫитрӗм те Трактор историйӗн музейне. Юлташсем, эсир те манпа кӗрсе курасшӑн-и? Мӗнле тракторсем пур-ши ку музейра? Айтӑр пӗрле. Пире кунта кӗтсе те илеҫҫӗ. Альберт Николаевич, салам. Ырӑ кун пултӑр. Питӗ пӗлес килет, сирӗн музей историпе лайӑхрах паллашас килет. Трактор аталанӑвӗн историйӗпе те паллаштарӑр-ха пире. Тархасшӑн. Айтӑр. Ял хуҫалӑх аталанни илсен электренех ҫӗр ӗҫченӗсем алӑпа ӗҫленӗ, лашасемпе ӗҫленӗ, алӑпа тырӑ вырнӑ, эпир хамӑрта астӑватпӑр, асаннесем каласа пыратчӗҫ. Вот кайран вара вӑтӑрмӗш ҫулсенче пулса кайнӑ МТС-сем тата ҫавӑн пекех техникӑсем. Акӑ пирӗн умра вӑл жнейка тепре ҫакна вӑл тырӑ вырмалли агрегат темелле те пӗрремӗш комбайн тесессине калама пулать. Ӑна икӗ лаша вӑйӗпе туртса пынӑ, кунта ҫын ларса пырса, ак ҫак тырӑ пучахӗсене ҫаксене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӑрахса пырса кайран ӑна хӗрарӑмсем килте туса ҫыхса хунӑ. Вӑтӑрмӗш ҫулсенче Челябинск трактор заводӗнче ҫавӑн пек пысӑк тракторсем тума пуҫланӑ. Вӑл Сталинец 60 пиллӗк пулнӑ вӗсем. 60 лаша вӑйӗ, 65 лаша вӑйӗ тесе. Вӑл чӑн малтанхи тракторсем керосинпа ӗҫленӗ, а кайранхисем уже дизельный двигательпе пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен мощностӗ питӗ пысӑкрах пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче артиллери пушкисене туртса пыма ҫаксем пулӑшса пынӑ. Тата ҫавӑн пекех каласа хӑвармалла, кӑҫал эпир Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен ҫулӗ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакна кӑтартса хӑварас килет. Мӗншӗн Мӗншӗн тесен архив докуменчӗсемпе килӗшӳллӗн Министерство обороны ял хуҫалӑхсенчен ҫак тракторсене ыйтса янӑ. Хӳтӗлевҫӗ чиккине тунӑ чухне ҫак тракторсем тата СКТЗ на тракторсем усӑ курнӑ тесе. Альберт Николаевич, ку техника апла пулсассӑн сирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗнче те хутшӑнать пӗр-ха парада. Ку интереслӗ экземпляр вӑл У-2 питӗ интереслӗ самолет пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Тен, пирӗн Чӑваш Республики туса кӑларнӑ пуль, пирӗн Козловкӑра самолетсем тунӑ теҫҫӗ, еврейсенче вӗҫме вӗрентнӗ. Ҫакӑнта кӑтартнӑ тракторсенчен чылайӑшӗ, паллах, вӗсем ял хуҫалӑхра усӑ курнӑ тракторсем. Ҫапла ҫак тракторсем пурте вӗсем ял хуҫалӑхӗнче усӑ курнӑ. Эпир ӑна ҫӗршывӑн кашни кӗтесӗнчен пуҫтартӑмӑр ӗнтӗ. А кунта вот Липецк тракторный завод тепӗр унта туса кӑларнӑ вӗсем тракторсем. Тӗрлӗ нумай йышлӑ урапалисене те, кумикисене те Т-40 вӗсен самый массовый тепӗр ӗнтӗ. Волгоград хулинче туса кӑларнӑ трактор пин ДТ-54, тем пекех Харьковский Т-74 тепӗр ӗнтӗ, Казахстан ДТ-75, Харьковский, Харьковский, Липецкий тата ытти регионсенче туса кӑларнӑ тракторсем пурте вӗсем ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлемелли, ҫӗр сухаламалли, кӑпкалатмалли, акмалли тракторсем пулнӑ. Пирӗн музейра ал виҫӗ трактор. Вӗсенчен ал иккӗшӗ вӗсем пурте пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлемелли тракторсем. Ну, чӑн пӗрремӗш трактор ӗнтӗ вӑл Шупашкарта туса кӑларнӑ трактор. Мӑнаҫлӑх пирӗн вӑл, пуянлӑх вӑл пирӗн. Ӑна пинте тӑхӑрҫӗр ҫитме пиллӗкмӗш ҫулта туса кӑларнӑ, вӑл пин халь экспозицинче ларать вӑл. Пӗрремӗш тракторсем ӗнтӗ, вот эпир каларӑмӑр Форзон тесе, СКТЗ тесе, Универсал. Вӗсем пурте Америкӑран илнӗ тракторсем пулнӑ. Вӗсене пӑхса тӑнӑ ӗнтӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр вӑтӑр ҫиччӗмӗш ҫулта Сталинград трактор заводӗнче пирӗн хамӑрӑн конструкторсем чӑн пӗрремӗш совет трактор туса кӑлараҫҫӗ. Вӑл СХТЗ-на тип ятлӑ пулнӑ. Мӗншӗн эпир ӑна питӗ палӑртса хӑварасшӑн? Мӗншӗн тесен ҫакна тӑваканӗ пирӗн ентеш пулнӑ. Вӑл Етӗрне районӗнчи Тури Ачак ялӗнчен Платонов Алексей Кузьмич пулнӑ. Трактор аталаннӑ историнче вӑл пысӑк йӗр туса хӑварнӑ. Унӑн ятне ҫӳле ҫӗклемелле, ун Диман ҫук, ҫирӗплетсе хӑвармалла тесе шутлатпӑр. Ҫак шухӑша эпир кӑҫал хамӑрӑн музейӗн ҫуралнӑ кунӗнче республика Пуҫлӑхне Олег Алексеевича каласа патӑмӑр. Вӑл ҫак шухӑшпа килӗшрӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫак пин музей ҫумӗнчи территорине илемлетсе ун парк туса ун ятне пама палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра нумай ҫӗршывсенче те пирӗн ҫӗршывра та ҫын пек ҫитменлӗх пур. Ял хуҫалӑхне ҫамрӑксем ытлашши каясшӑн мар. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ меслетсем шутласа кӑлармалла, хальхи технологисемпе усӑ курса пуласлӑх ҫине шутламалла. Хальхи вӑхӑтра уйрӑммӑн илсессӗн Америкӑра, Японинче те пӗринте средний возраст те пӗринте ял хуҫалӑх ӗҫченӗн 50 урлӑ каҫнӑ, 60 урлӑ каҫнӑ пин Раҫҫейӗн те ҫавӑн пекех. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене явӑҫтарас тесен ҫак меслетсемпе усӑ курмалла тесе шутлатпӑр. Ҫак тракторпа 2005 ҫулта Василий Хацкевич Владимиртан Владивостока ҫити ҫитнӗ. Ман ҫак самантра мӗнле туйӑмсем пуррине каласа та пӗтерейместӗп. Чунра тӗлӗнмелле чаплӑ туйӑмсем. Эпӗ тракторпа ҫӳреме пултарнишӗн питӗ савӑнтӑм. Ӗҫле-ӗҫле, ӗҫлеҫӗ, ӗҫлемесен ан та ҫитеҫҫӗ. Эпир вара сире ире кун пуҫлама хавхалантаракансем, ире пуҫлакансем Ирина Лампасова тата Алексей Иванов ир-ирех ура ҫинче, ҫавӑнпа та ир-ирех тутӑ эпир. Сывлӑх сунатпӑр сире, ырӑ ир, хаклӑ тусӑмӑрсем, хаклӑ телекуракансем. Алексей, эсӗ ир-ирех ҫунатланса, хавасланса ир пуҫлама хатӗр пулнине кӑтартатӑн. Паллах, мӗншӗн тесен вӗҫтерсе килтӗм ялан киле ӗҫе. Ҫанталӑкӗ пирӗн илемлӗрен те илемленсе пынӑ пек туйӑнать мана. Хӗл халӗ ҫитмен пек те туйӑнать. Тата унсӑр пуҫне кун тӑршшӗ те кӗскелнӗ пек туйӑнчӗ. Ӗҫе вӗҫтернӗ вӑхӑтра вара урамра тӗп тӗттӗм. Апла пулсан паянхи лару-тӑрупа паллашар-ха. Урамра миҫе градус ӑшӑ-ши, миҫе градус-ши тархасшӑн? Халех пӗлтерӗп. Урамра 2 градус ӑшӑ ҫеҫ кӑтартать Шупашкарта. Туйӑмлӑх температури вара минус пӗр градус пек туйӑнать. Унсӑр пуҫне 2 метр хӑвӑртлӑхпа ҫил вӗрет, кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ енчен сывлӑш температури, температури мар ӗнтӗ нӳрӗклӗхе 85% тет урамра. Ҫитес кунсенче вара ыран, шӑпах та кану кунӗсенче каллех йӗркеллӗ ҫанталӑк, 4 градус таран ӑшӑ, кӑнтӑрла кану кунӗсенче вара ҫумӑр та ҫума пултарать тет. Хальлӗхе хӗл ҫитмест тесе пӗлтереҫ-ха ҫут ҫанталӑка сӑнлакансем. Хӗвел вара Ирина пӗлетӗн-и миҫе сехетре анать? Миҫере-ши? Питӗ ир пулӗ. Паян вунултӑ сехет те ултӑ минутра хӗвел анать тет. Кӗрхи кун ҫапларах иккен вӑл тутарсем. Ирхине хӑвӑртах ҫуталса ӗҫлеймест. Каҫ та питӗ хӑвӑртрах пулать ҫав. Ирина, мана пӗр япала ӑнлантар-ха, эсӗ ӗҫе тракторпах ҫитрӗн паян. Тракторпах ҫитесшӗнччӗ те, анчах та музейра парса мар ҫав тракторне. Ҫавӑнпа та эпӗ... Картишӗнчен тухса каймарӑн апла пулсассӑн. Тухса каясшӑнччӗ, тракторпах ҫитесшӗнччӗ. Анчах та, шел пулин те, пулаймарӗ. Музейрах юлмалла тракторӗн, ҫавӑнпа та эп килнӗ вӑхӑтра тракторсем пирки ытларах та ытларах пӗлес тесе шутларӑм. Ытларах та ытларах вулас терӗм. Пӗлетӗн-и, чи пысӑк трактор, тӗнчери чи пысӑк трактор Биг Бут ятлӑ. Биг Бут ҫичҫӗр хӗрӗх ҫиччӗ ятлӑ. Пин тӑхӑрҫӗ ҫитмӗл ҫиччӗмӗш ҫулта Гавр хулинче Монтана ятлӑ штатра туса кӑларнӑ иккен ӑна. Ял хуҫалӑхӗнче усӑ куракан тракторсенчен вӑл чи пысӑкки шутланать иккен. Унӑн пысӑкӑшӗ тӑватӑ метр та 27 сантиметр, тӑршшӗ сакӑр метр та пӗр сантиметр, сарлакӑшӗ вара ултӑ метр та виҫӗ сантиметр. Вот мӗнлерех. Трактор хӑй хыҫӗнче 25 метрлӑ культиватор ҫакса пырать, хӑвӑртлӑхӗ пӗр сехетре сакӑр мильпе танлашать. Двигатель хӑватлӑхӗ 900 лаша вӑйӗпе танлашать. Трактор ураписем те ятарлӑ шинӑсемпе топливо бакӗ вара 567 литр топливо йышӑнма пултарать. Тӑхӑрҫӗр лаша, Ирина, куратӑн эсӗ, лаша трактор ҫинче ларса кайрӑн. Унта лашисем те нумай мар ӗлӗкхи тракторсем ҫинче. Кунта тӑхӑрҫӗр лаша умӗнче, сан умӗнче сиксе пыраҫҫӗ. Ҫапла, пӗтӗмӗшле ҫак трактор йывӑрӑшӗ пӗлетӗр-и, 50 тоннӑна ҫитет. Кун пеккипе ӑмӑртса ӗҫлеме йывӑртарах та пулать, Ирина. Анчах та хамӑр ӗҫлекен тракторсем те пире пачах ҫывӑх. Ҫапла вӗт-ха, уйрӑмах ҫуракинче вӗсем ҫав тери шанчӑклӑ туссем. Паян тӑванӑмӑрсем Чӑваш Енре ҫӗр ӗҫченӗсемпе тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракансем хӑйсен уявне ирттереҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре Чӑваш Ен мӗн авалтан аграри йӑли-йӗркипе ҫӗр ҫинче тата выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫре пысӑк тӑрӑшулӑхпа вӑй хуракан пысӑк ӑсталӑхпа та мухтавлӑ ӗҫченӗсемпе палӑрса тӑрать. Ҫапла эпир ветерансене те, ҫак самантра тӑрӑшса вӑй хуракансене те уявпа саламлатпӑр, малашне те ҫӗнӗ ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ял хуҫалӑх отраслӗн ветеранӗсен тӑрӑшулӑхне пула республикӑра агропромышленноҫ комплексне кал-кал аталантарма ҫирӗп никӗс те хывӑннӑ. Ҫапла чӑннипех те ир-ирех ура ҫинче тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫласа та ӗлкӗреҫҫӗ, канма та пӗлмеҫҫӗ пулӗ. Шӑпах та ҫакӑн пиркиех эпир паян калаҫасшӑн та ир пулсан кӑларӑмра. Пирӗн пата та хӑнана паян ҫав тери маттур ҫамрӑк килсе ҫитрӗ. Хӑй ҫамрӑк пулин те ӗҫӗсем унӑн ҫав тери пысӑк. Унпа эпир ҫывӑхрах паллашӑпӑр. Патӑрьел районӗнчен Анат Туҫа ялӗнчине ҫитрӗ Леонид Кузнецов. Леонид, салам. Салам. Пултӑр, салам. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эсир Патӑрьел районӗнчен иккенне паян ирех тӑрса. Ҫапла, ҫапла. Миҫере пуҫланать ял ӗҫченӗн кунӗ? Ялти ҫыннӑн те вӑл ҫывӑрса выртмаллах мар, выртаймастӑн те вӑл. Кашни ир пилӗк сехетре пуҫланса каҫхи хӗвел лариччен ӗҫ пырать. Ҫавӑнпа та ялти пурнӑҫ вӑл нумай вӑхӑтлӑ пурнӑҫ тесе калас килет. Эсир вӗт-ха, Леонид, ҫап-ҫамрӑк. Мӗнле хулана каяс темер, мӗнле ялта юлас терӗр-ха эсир? Ну, мӗне кӗнтӗ эпир ялта ҫуралса ӳснӗ ҫынсем, мӗнле калаҫҫӗ, ӑҫта ҫуралса ӳснӗ ҫантӑк кирлӗ тесе. Ҫавӑнпа та хамӑн пурнӑҫа ялпа ҫыхӑнтарас тесе шухӑшпах мӗн пӗчӗкренех пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫӗрпе ӗҫлемешкӗн, ҫӗр ӗҫченне, ҫӗре юратнӑ май ялта юлас терӗмӗр. Эсир севокпа ӗҫлетӗр? Ҫапла, севок тата пахча ҫимӗҫсемпе ӗҫлетпӗр. Пахча ҫимӗҫ, вот севоксӑр пуҫне мӗн лартса ӳстеретӗр? Пирӗн ҫӗрулми пур тата чӗкӗнтӗр пур. Хӗрлӗ чӗкӗнтӗр. Вот севок пирки тӗплӗнрех пӗлес килет. Сахал мар ҫӗр ҫинче эсир лартса ӳстеретӗр. Техникӑпа та усӑ куратӑр пулин те паянхи кун. Ҫапла. Паянхи кун вӑл мӗн авалтанах, мӗн ӗлӗкренех Чӑваш Республикинче Патӑрьел районӗ севокпа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак севокӑн историйӗ вӑл питӗ нумай ҫул пырать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ҫула та севокпа ҫыхӑнтарас терӗмӗр. Вот, питӗ пӗлес килет. Мӗнле майпа пуҫласа яма пулать-ха ҫак ӗҫе ҫамрӑксен тӗслӗхрен? Паянхи пурнӑҫра калаҫҫӗ, ялта ӗҫ ҫук теҫҫӗ, ӗҫе вырнаҫма май ҫук теҫҫӗ. Ҫав самантрах эсир кӑтартса паратӑр, ҫӗр ҫинче ӗҫлесех тупӑш та илме пулать, ӗҫлеме те пулать, ӗҫ вырӑнӗсем те тупса пыма пулать вӗт-ха. Ҫапла. Ялти ҫын пӗрремӗшӗнче вӑл ӗҫлеме ӳркенмелле мар. Ӗҫлекен ҫын валли яланах ӗҫ пур. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене те сӗнсе калас килет, ялти пурнӑҫран хӑраман ҫынсем ялта пурӑнма яланах пултараҫҫӗ. Хӑйсем валли ӗҫлесе ҫӑкӑр ҫимеллех тата ытти тӗллевсене пурнӑҫламалӑх пурӑнма пулать. Ҫавӑнпа та ялти ҫамрӑксене калас килет, ҫӗртен хӑрамалла мар, ҫӗре юратмалла, ҫӗр вӑл пире тӑрантса пурӑнать. Юлашки ҫулсене пӑхӑнсассӑн ҫак тӗрлӗ-тӗрлӗ чирлисем килнӗ май ял хуҫалӑх отрасле вӑл яланах кирлӗ. Даже мӗнле калас-ха, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те апат, апатсӑр ҫапӑҫман теҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑрҫи паллах ан пултӑр. Эп мӗн калас, мӗн каласшӑн, мӗнле те пулин отрасль пӗтес пулассӑн та ял хуҫалӑх отрасле вӑл нихҫан та пӗтмест. Яланах хырӑм выҫать, яланах апат ҫиес килет. Яланах кирлӗ. Яланах кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене калас килет, яла килме вӑтанмалла мар, хӑрамалла мар. Ялта пурнӑҫ малашне маршрутпа ял пур пулсассӑн пирӗн Россия Федерацийӗ, Чӑваш Республики ҫирӗп ура ҫинче тӑрать. Ҫавӑнпа та паянхи кун тӗрлӗ-тӗрлӗ инструментсем те ялта пурнӑҫлама, ӗҫлеме пур. Сӑмахран каланӑ май ӗнтӗ паянхи кун тав сӑмаха калас килет хамӑрӑн Чӑваш Республики правительствине, хамӑрӑн ял хуҫалӑх министерствине. Вӗсем пирле, вӗсем пире ялта ӗҫлемешкӗн тӗрлӗ поддержкӑсем парса пыраҫҫӗ. Поддержка паянхи кун ҫук тесе калама ытла мар. Вӑл паянхи кун... Ӗҫлес текене пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла. Юлашки икӗ-виҫӗ ҫул, паллах, вӑл питӗ курӑмлӑ. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ калас килет, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене пулӑшса пынӑшӑн. Ял ҫыннин ӗҫ вӗҫленмест теҫҫӗ. Сирӗн те вӑл ҫуталӑкӗпех пырать пулӗ пӗр канмалли кунсӑр. Ҫапла, ҫапла. Ҫуркунне эсир малтан акатӑр. Акатпӑр. Кайран ҫак акса, акса хунине ҫанталӑкпа пӗрле, ма пӗрле калап, мӗншӗн тесен ҫумӑр ҫумар пулсассӑн те паянхи кун шыв сапмалли Мелсем пур. Мелсем пур. Вӗсемпе шыв сапса ӳстерсе вӗсене ӳсентӑран хӗвел пӗчӗк ача пекех ӑна кашни кун пӑхмалла, юратмалла. Юратура пӗтӗмпех лайӑх ӗҫсем пулаҫҫӗ тесе хальтен каламан. Ҫавӑнпа та ӳсентӑрансене хуть те хӑш ӳсентӑрана та пӑхмалла, ӳстермелле. Кайран пӑхса ӳстернӗ хыҫҫӑн ӑна ҫак кӗрхи ӗҫсене пуҫтарса кӗртмелле. Ятарлӑ складсене вырнаҫтарса вӗсене тӗрӗс хранить туса вара ҫак туса илнӗ продуктсене халӑх патне ҫитермелле суту-илӳ тумалла. Сивогай пӗр сухан вӑрлӑхӗ тетпӗр ҫапла вӗт-ха. Анчах та ҫак сивога та малтан вӗт-ха ӑна хатӗрлемелле. Мӗнле майпа е туянатӑр-и? Сухан ҫак сивога ӳстермешкӗн эпир вӑрлӑхсене туянатпӑр ӗнтӗ. Халь ҫак, ҫак вӑхӑтра 2022 ҫул валли хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫак вӑхӑтра эпир вӑрлӑхсене заказ паратпӑр. Вара 2022 ҫул ҫитсессӗн ҫуркунне ҫак илнӗ туяннӑ вӑрлӑхсене эпир ҫӗр ӗҫне акса хуратпӑр. Ӗҫӗсем тепӗр ҫул валли, тепӗр ҫул хӗлле те мар, халех пуҫланаҫҫӗ кӗркунне ӗҫсене пӗтернӗ самантрах. Ӗҫ чарӑнса тӑмасть пӗр самантрах. Чарӑнса тӑмасть. Халӗ эпир хамӑр хуҫалӑхра 22 ҫул валли трактор техникисене юсатпӑр, вӗсене пӑхса яратпӑр, мӗншӗн тесен. Вӗсем, вӗсем те ывӑнма пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ялта кану вӑхӑчӗ ҫукпа пӗрех тесе юрать ӗнтӗ. Ну, ҫак ӗҫ ӗнтӗ вӑл хӑй савӑнӑҫ кӳрет ҫынна, хӑй пирӗн валли кану пекех. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр профессисене яланах кабинетра лармалла. А ҫакӑнта уй-хир тӑрӑх ҫӳресе эс ӗҫленӗ вӑхӑтра та хӑвна каннӑ пек туятӑн. Ҫут тӗнчене куратӑн, уҫӑ сывлӑшпа. Уҫӑ сывлӑшпа, Чӑннипех те ҫанталӑкран та нумай килет терӗмӗр. Нумай килет, нумай килет. Паллах, кун мӗнле пуласси тепӗр чухне ҫӑлтӑрсем мӗн каланинчен, мӗн сӗннинчен те килет. Ҫавӑнпа та питӗ пӗлес килет. Леонид, эсир мӗнле ҫӑлтӑр паллипе ҫуралнӑ? Эпир рак ҫӑлтӑр паллипе. Паян мӗн кӗтнине пӗлетӗр-и хӑвӑра? Пӗлетпӗр сейчас. Апла халех пӗлер-ха. Сурӑхсемшӗн паянхи кун питӗ кӑсӑклӑ пулӗ. Ҫак кунӑн пӗрремӗш пайӗ сирӗншӗн питӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Иккӗмӗш пайӗнче вара эсир сирӗн таврари ҫынсенче, хӑвӑр тӑвакан йышӑнусенче иккӗленме пуҫлатӑр. Киле килсен хӑвӑр начар кӑмӑллӑ пулнине ҫывӑх ҫыннӑрсене ан кӑтартӑр. Вӑкӑрсен тума пуҫланӑ пӗтӗм япала паян ӑнӑҫупа вӗҫленет. Вӗсен шутӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ те. Нимӗнрен те ан хӑрӑр ҫак кун, питӗ лӑпкӑ пулӑр. Тӑвансемшӗн асамҫӑ пулӑр, ырӑ ӗҫсем ытларах тӑвӑр. Йӗкӗрешсен ҫемьере харкашусем пулса иртме пултараҫҫӗ. Анчах та ҫак йывӑрлӑхсене эсир хӑвӑрах туса пыратӑр. Савнине сирте эсир ӗҫе ӳркенмесӗр тытӑнни килӗшет. Анчах та сӑмах тытма пӗлменни ӑна, паллах, тарӑхтарать. Ҫавӑнпа та улшӑнма тӑрӑшӑр. Раксем паянхи кун юратура питӗ ӑнать. Сире тӗл пулӑва чӗнсессӗн нумай шутласа ан тӑрӑр, тӳрех килӗшӗр. Пурнӑҫ сирӗн валли кӗтмен парне хатӗрлет. Арӑслансем, ҫынсем пӗр-пӗрин хушшинче мӗн пӑшӑлтатса ҫӳренине ан итлӗр. Пустуй калаҫусем ҫеҫ вӗсем. Йывӑр пуҫпа шутламалли ӗҫсене ырана хӑварӑр. Паян вара ҫӑмӑлтараххисемпе ӗҫлӗр. Хӗрсем тахҫанах пулса иртнӗ пулӑмсене кура хӑйсене ҫынсемпе асӑрхануллӑрах тытаҫҫӗ. Анчах та пур ҫын та ултавлӑ мар. Ҫынсене шанма ан хӑрӑр, паян сирӗн йӑлтах чипер пулӗ. Тарасасемшӗн паян ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Паян тума пуҫланӑ япалана ырана хӑварма хушмаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ӗҫре сӗтеле йӗркене кӗртӗр, ҫынсене сӑмах ан парӑр, пурнӑҫлама ҫӑмӑл пулмӗ. Скорпионсем ҫӑлтӑрсем паян сире чее пулма хушаҫҫӗ. Анчах та хӑвӑр суйнине пула хӑтрашӑнса пӗтме пултаратӑр. Кашни утӑмӑра шутласа тӑвӑр. Ухӑҫӑсем паян сире ҫемьере канлӗх кӗтет. Ӗҫ вырӑнӗнче вара ӳстерме те пултараҫҫӗ. Ҫемьере те, ӗҫре те активлӑ пулӑр. Ту качакисем паян питӗ пысӑк йышӑну тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем сире тимлӗ пулма хистеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен васкакан ҫынна култарнӑ тет. Шывтӑкансем паян хӑйсен пӗтӗм кивҫенӗсене татаҫҫӗ. Сире ҫӑлтӑрсем ҫынсемпе тавлашусене кӗме сӗнмеҫҫӗ. Пуринпе те ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Канашсем пама ан ӳркенӗр. Пулӑсене паян ҫӑлтӑрсем активлӑ канма хушаҫҫӗ. Кану сире тинех пуҫӑрти тӗрлӗ шухӑшсенчен тасалма пулӑшӗ. Хӑвӑрпа пӗрле тахҫантанпах тӗл пулман юлташӑрсене чӗнӗр. Ҫӑлтӑрсем тӗрлӗрен сӗнеҫҫӗ, кама мӗн, Иринӑна, калӑпӑр, паян канашсем ытларах памалла тесе сунчӗҫ. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, эсир те пӗлтӗр пулӗ-ха паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑр. Пирӗн патра хӑнара паян маттур ҫамрӑк Патӑрьел районӗнчен килчӗ вӑл Леонид Кузнецов. Леонид, питӗ пӗлес килет, хӑвӑр фермер ӗҫне эсир мӗнле пуҫарса ятӑр-ха? Малтанах мӗн пӗлмелле, мӗн тумалла? Эпӗ хамӑр ферма ӗҫне 2013 ҫулта йӗркелесе ятӑмӑр. Вара ҫак программӑсене хутшӑнсах патшалӑх пулӑшӑвне хутшӑнса пӗрремӗш трактор туянтӑмӑр. Ҫав пирӗн пысӑк ӗҫсене пуҫарса ямалли яма питӗ пулӑшрӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене калас килет. Ферма хуҫалӑхне йӗркелесе паянхи кун законпа килӗшӳллӗ ӗҫлесе патшалӑх пулӑшӑвне усӑ курса ура ҫине тӑма май пур. Паянхи уявпа сире те саламлатпӑр. Тата пуҫ. Мӗн пур телекуравҫӑна та, мӗншӗн тесессӗн вӗсен йышӗнче нумай-нумай ял хуҫалӑх ӗҫченӗ. Сывлӑхлӑ пулӑр. Паян пирӗн патра хӑнара Леонид Кузнецов пулчӗ. Юрӑ итлесе савӑнар. ҫӑлтӑрне йӑл-йӑл кулса. Ҫутатрӗ хӑйӗн шевлипе мана савса. Кашаларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ, ярас хурӑнсем пуҫне тайса ырсунчӗҫ таврана. Кашаларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ, ярас хурӑнсем пуҫне тайса ырсунчӗҫ таврана. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпала. Ман ял иртех варанчӗ тутлӑ ыйхӑран. Ӗҫе кӳленчӗ мӗн пур халӑх кӑмӑлтан. Асаттесем, асаннесем ӗҫпе чунпа пиҫӗхнисем ыр кун сунса вӑй-хал кӳреҫ пире. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпала. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпала. Тепӗр хут пурне те, пурне те салам, хаклӑ телекуравҫӑсем. Чӑваш Ен наци радиокомпани ушкӑнӗнче эпир ыйтӑм хӑвартӑмӑр. Эсир фермер пулнӑ пулсан хӑш енӗпе ӗҫленӗ пулӑттӑр, кам-ха вӑл ял хуҫалӑх ӗҫченӗ тата паянхи уявпа вӗсене саламласа мӗн суннӑ пулӑттӑр? Ҫак ыйтусене, паллах, хуравласа ҫитерсемӗр, комментари хӑварсамӑр. Кӑҫал пирӗн республикӑра Фермер шкулӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Ен федераци проектне кӗнӗ регионсенчен пӗри. Фермер шкулӗнче улма-ҫырла туса илес, сыр хатӗрлесси тата пулӑ ӗрчетесси ҫапла вӑрттӑнлӑхӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Чӑннипех те паян та пирӗн сӗтел тулӑх, туп-тулли. Мӗн кӑна ҫук кунта. Пуянлӑхӗ питӗ сӗтел тулли, кӗреке тулли пек. Ирина, маттур. Эс хӑв хатӗрлерӗн пуль куна паян ҫӗрӗпе. Ман та хатӗрлеме вӗрентес килет-ха, анчах та ҫак сыра мӗнлерех хатӗрленни эпир ыйтса пӗлӗпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн профессорӗ Геннадий Анатольевич Ларионов. Вӑл нумай ҫул биотехнологипе агрономи факультетӗнче ӗҫлет, кӑтартуллӑ ӗҫченӗшӗн Раҫҫей Федерацийӗн агропромышленность комплексӗн хисеплӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Вӑл ҫичӗ ӑслӑлӑх кандидачӗ хатӗрленӗ, виҫҫӗшӗ кафедрӑрах тӑрӑшаҫҫӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Геннадий Анатольевич. Ырӑ ир. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ ентешсем. Сӑмах калама пуҫличчен эпӗ те сирӗнпе пӗрлех ялта вӑй хуракан ҫынсене саламласшӑн. Вӗсен паян питӗ пысӑк праздник. Ялта нумай ҫын ӗҫлет. Ял хуҫалӑхӗнче 20 пин ытла пирӗн Чӑвашра. Ҫавӑнпа сире пурне те пысӑк, пысӑк сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата хӑватлӑрах ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Ҫак сыра эсир хӑвӑрах хатӗрленӗ, хӑвӑрах хатӗрлеме вӗрентнӗ ҫамрӑксене? Ку сырне халь паянхи сырсене шӑпах та фермерсемпе тӑватпӑр эпир. Мӗншӗн тесен пирӗн аграри университетӗнче иккӗмӗш хут фермерсен группи вӗренет. Пӗрремӗш группӑсем ҫырла ӳстерме тата сыр тума вӗренчӗҫ. Иккӗмӗш группӑра татах сыр тума тата пулӑ ӗрчетме, пулӑ тирпейлеме вӗренеҫҫӗ. Вӗсен 12-мӗш ноябрьте хӳтӗлес пулать хӑйсен проекчӗсене. Вара лайӑх хӳтӗлесен нумайӑшӗ вӗсенчен грантсем илессе шанатӑп. Пӗрремӗш тапхӑрта вӗреннисем хушшинче сырпа вӗренекенӗсем нумайӑшӗ, ытларахӑшӗ, ман шутпа, пӗр 80% грантсем илнӗ те уже, ыттисем уже хатӗрленеҫҫӗ илме татах проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Вот мӗнле аван. Питӗ пӗлес килет ҫак сыр хатӗрлессин вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштараймастӑр-ши пире? Мӗнле илемлӗ вӑл пӑхсассӑн тытса касса ҫиес килет. Ну, ку сирӗн шухӑш-кӑмӑлсем пурнӑҫланас пуль тетӗп-ха паян. Алексей яланхи пекех эсӗ. Сырне тума ҫӑмӑл мар, чӑнах та. Мӗншӗн тесен, каллах, ку ытларах ялта пурӑнакан ҫынран килет. Лайӑх сыр тӑвас тесен, лайӑх сӗт тумалла, сыропригодное молоко теҫҫӗ ӑна ҫав специальный терминологипе. Пирӗн Чӑваш Енте ӗнтӗ ӗнисем нумай, сӗчӗ те нумай, сӗчӗ лайӑх, тирпейлӗ. Ну, хальччен питӗ сыр тума тӑвас текенсем пулман тӗрлӗ сӑлтавсемпе. Халь ӗнтӗ Российӑра ытларах хамӑр апат ҫине шанса пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та Чӑвашра та халӑхсем ҫав сыр тӑвассине питӗ пысӑк шута илчӗҫ. Мӗншӗн тесен хамӑр алӑра ыранхи кун пирӗн алӑра чӑвашсен, пирӗн чӑвашсен аллинчех пулать ӗнтӗ вӑл. Вот ялтан сӗт лайӑх килет, вара сырӗ те тутлӑрах пулать. Ҫавӑнпа вара эпир ял ҫыннине ялан сума-сума тума тӑрӑшмалла, сӗтне йӳнӗ хакпа илме тӑрӑшмалла мар, сыр тӑвакансен хаклӑрах хакпа илме тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесен сӗчӗ мӗн чухлӗ хаклӑрах, ҫав сӗчӗ нумайрах та пулать, лайӑхрах та пулать. Ну, кӑҫал эп илтнӗ тӑрӑх сӗт хакӗ хӑш-пӗр районсенче чӑнах та сумлӑ. Мӗншӗн тесен ак эп Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралса ӳснӗ те унта кайсан яланах ыйтса пӗлетӗп. Вот пирӗн кӳршӗ ялсенче ҫуллахи вӑхӑтра, ҫуркуннехи вӑхӑтра 25, 27 тенкӗпе сӗтне илетчӗҫ. Хӑш-пӗр районсенче, Канаш районӗнче пӗр фермер вӗренет те пирӗн, вӑл калать, пирӗн тет ялта тет 34 тенкӗпех пуҫтараҫҫӗ тет. Ҫавӑн пек хаксемпе сӗт пулсан ял халӑхне да, хавхалантарма пулать. Пур ҫӗрте ун пекех мар паллах. Пур ҫӗрте ун пек мар ҫав, ҫапла. Ну, сыр тумалли сӗт вӑл Раҫҫейӗнче шутласан 50-60 тенкӗрен йӳнӗ мар сыропригодное молоко. Ҫавӑнпа 34 тенкӗ туш хаклах мар вӑл шутласан. Ӗҫӗ вӗт-ха нумай. Ӗҫӗ нумай. Ӗҫӗ нумай. Ӗҫӗ нумай. Сырсем те тӗрлӗрен пулаҫҫӗ, вӗсене тӗрлӗрен хатӗрлемелле пулӗ. Вот шӑпах та ҫак сыр пирки пире каласа парӑр-ха, мӗнле сыр ку? Ну, ку Алексее кӑмӑла кайнӑ сыр качотто ятлӑ. Халь ку пӗр эрнере уже, тепӗр эрнерен вара касса ҫиме юрать. Ҫавӑнпа эпир ӑна пан сире шанса парса хӑваратпӑр, холодильника хуратӑр та. Тепӗр эрнерен. Тепӗр эрнерен касса ҫиме уже пулать. Ку сырпа паллашар? Ку сулугуни, грузинский сыр, ку хатӗр сыр. Кӑна виҫҫӗмӗш куннех ҫиме юрать. Халь пилӗк кун иртсе карӗ уже, тутлӑланса пырать вӑл халь. Ну, пӗр уйӑх хушшинче ҫисе яма тӑрӑшмалла. Тата тепӗр питӗ интереслӗ хӑйне май. Ку Ку та сыры. Питӗ ҫамрӑк сыр вӑл, швейцарский сыр. Ӑна тума пуҫлани 30 ҫула яхӑн кӑна-ха. Ку сырне эпир икӗ эрне каялла тунӑ. Ку питӗ тутлӑ сыр, ӑна уже ҫиме юрать. Ну, вӑл мӗн чухлӗ нумайрах пиҫет, ҫавӑн чухлӗ тутлӑрах пулать. Ну, унӑн ӗнтӗ сыр масси пӗчӗкленсе пырать. Вӑл юлашкинчен ҫав мӑйӑр пек пулать. Ӑна вара касса ҫимелле мар, катса ҫимелле. Вот хамӑр Чӑваш Енрех мӗн тӗрлӗ кӑна сыр хатӗрлеме пулмасть иккен. Ҫапла-ҫапла пулать. Пирӗн аграри университетӗнче 2018 ҫулта лаборатори уҫрӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ кӗскен каласан сӗт лабораторийӗ те. Ӗнтӗ учебная, научно-исследовательская лаборатория по технологии молока и молочных продуктов тетпӗр. Ҫавӑн пысӑк ятпа. Унта студентсем, фермерсем, Халь тата пирӗн курссем ирттеретпӗр, сыродел мастер курссем вӗренме килеҫҫӗ. Вӗсем сӗте тивӗҫлӗ илеҫҫӗ. Унта лаборатори пур пирӗн. 11 показатель пӗр клевер 2М приборпа пӗр определять тӑватпӑр. Тепӗр прибор ҫинче тӑватӑ показатель определять тӑватпӑр. Вара ҫав сӗт хакне пӗлсен те мӗн тумаллине вара шутлатпӑр та вара тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлетпӗр. Сырсӑр пуҫне эпир унта творог та тӑватпӑр, масло та тӑватпӑр. Мороженое та Мороженое та тӑватпӑр тӗрӗс. Тата мӗскер унта пирӗн питьевое молоко тетпӗр тӗрлӗ жирноҫпа. Иккӗ ҫурӑ, виҫҫӗ ҫурӑ, виҫҫӗ те иккӗ. Топленое молоко тӑватпӑр. Ну, тата кисломолочные напитки тетпӗр, йогуртсем тӑватпӑр. Питӗ нумай сӗтрен япала тума пулать. Ҫавӑнпа та эп усӑ курса юласшӑн, вӗренме килекенсене пӗтӗмпех ҫаксене тума вӗрентетпӗр. Пирӗн те питӗ вӗренес килет. Тен, май пулӗ пырса курмашкӑн эсир мӗнле хатӗрленине куҫпах. Курма. Эпир ытлари кун, кӗҫнерни кун сырсем тӑватпӑр. Ҫав икӗ кун хушшинче эрнере хӑш кунсере удобнӑрах ҫав чухне пырса кайма пултаратӑр. Тепӗр кӑларӑм валли апла Ирина ҫитсе килетпӗр, сыр тума вӗренӗпӗр. Юрать, юрать. Ҫапла, ку пек курнипе ҫеҫ мар, хамӑр та тума вӗренесчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, чӑннипех те ҫав тери кирлӗ ӗҫ пурнӑҫласа пыратӑр, ҫамрӑксене вӗрентетӗр. Паянхи кун пулӑмӗсемпе те пирӗн паллашас килет, таврӑнӑпӑр, пирӗнпех пулӑр. Пӗтӗм тӗнчери косплей кунӗ. Инте 866 ҫулта Хусан университечӗн типографинче Николай Золотницкий профессор хатӗрленӗ ҫулталӑк кӗнеки календарь пичетленсе тухнӑ. Инте 896 ҫулта Шупашкарти Троицки арҫынсен монастырӗнче шкул уҫнӑ. 1963 ҫулта Андриян Николаевпа Валентина Терешкова космонавтсем ҫемье чӑмӑртанӑ. 1964 ҫулта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн музыкӑпа филологи уйрӑмне йӗркеленӗ. 1980 ҫулта Шупашкарта трикотажран тум-юм тӑвакан Нарспи фабрика ӗҫлесе кайнӑ. 1997 ҫулта Мускаври гуманитарипе экономика институчӗн уйрӑмӗ Шупашкарта уҫӑлнӑ. Тутарстанра Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Измайлов ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Вӑрӑмҫутра Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Станислав Юхтар живописец, педагог кун ҫути курнӑ. Сирӗнпе эфирта яланхилле малалла эпир тӑсатпӑр ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле Ирина Лампасова тата Алексей Иванов. Пирӗн Чӑваш Республикинче фермер шкулӗ проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫак проект пирки тӗплӗнрех пӗлмешкӗн эпир паян хамӑр пата хӑнана Геннадий Анатольевича чӗнтӗмӗр. Геннадий Анатольевич, вот шӑпах та сыр тӑвакансем вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн хӑйсен ӗҫне пуҫарса яраҫҫӗ. Ун пек ҫамрӑксене эсир палӑртма пултаратӑр-и? Пултаратпӑр, мухтанма та пултаратпӑр вӗсемпе. Вот халь пирӗн ҫуркунне вӗренсе пӗтернисем хушшинче вот Исаев роман каласа хӑварасшӑн вӑл хӑй укҫипех вӗренчӗ ун чухне вӗренме кӗнӗ чух конкурс питӗ пысӑк пулнӑ та сӑлтавне лайӑх пӗлмеп. Ну, питӗ чаплӑ сыровар Козловский районта Роман Исаев ун сырӗсене курсан аяккинче иртсе кайма май ҫук. Вот вӑл грант илчӗ. Санжапов Решит Патӑрьел район ҫамрӑкӗ. Унӑн хуҫалӑхӗ питӗ пысӑк. Ну, вӑл тата сырсемпе ӗҫле пуҫларӗ. Вӗсем вӗренсе пӗтерсенех оборудованисем илчӗҫ сыроварени валли. Так, Алексей ҫамрӑк каччӑ Шупашкар районӗнчен астӑватӑп. Вӑл тоже грант илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Светлана Михопарова тата ыттисем те нумайӑш ҫав гранта тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Вӗсем сырсем тума та пуҫларӗҫ. Тата тепӗр каласшӑн, Семенов Василий Николаевич вӑл вӗренме пынӑ чух ягодоводство тенине килнӗччӗ-ха. Кайран пирӗн пата темиҫе хут пырса карӗ те сыр тунӑ ҫӗре. Вара вӑл вӗренсе пӗтериччен сыроделине куҫрӗ те вӗренсе пӗтерсен татах грант илчӗ. Грант иличчен хӑш-пӗр оборудованисене илчӗ. Тата тепӗр хут вӗренме килсе карӗ отдельно сыроделине. Мастер сыродел пирӗн пур программа. Ҫавӑнпа вот ҫавӑнпа та вӗренес текенсем валли май пур, ӗҫлес текенсем валли государственный поддержка пур пирӗн, грантсем питӗ лайӑх грантсем параҫҫӗ. Ҫавӑнпа хавхалантарас килет паян уяв ячӗпе ялта ӗҫлекенсене сире яланах пулӑшсах тӑраҫҫӗ пуль теп, малашне тата та нумайрах пулӑшаҫҫӗ пуль тетӗп. Ҫавӑн пек еннелле пурнӑҫ улшӑнса пырать. Ҫакӑн пек проектсем пурри вӑл мӗн тери аван. Питӗ аван, питӗ аван. Аталантарса пырать, тӗрлӗ енсемпе вӗрентет тата ҫамрӑксен те ӗҫлеме. Ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме оборудовани нумай кирлӗ. Вӗсем йӳнех мар, ҫавӑнпа вӗсене питӗ пулӑшас пулать. Патшалӑх вӗсене пулӑшса питӗ тӗрӗс тӑвать. Пирӗн Чӑваш Ен ҫимӗҫӗ вӗт-ха вӑл питӗ тутлӑ, ҫав самантрах питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн ман шутпа хамӑр ӳстернӗ апат-ҫимӗҫрен лайӑхраххи нимӗн те ҫук. Ытти ҫӗртен, ют ҫӗртен туяниччен. Ҫак сырсене илес пулсассӑн та. Пирӗн Чӑваш Енте та ҫӗрӗ те пирӗн чаплӑ. Унта эпир ытлашши химикатсем сатмастпӑр ытти хӑш-пӗр ют ҫӗршывсенчи пек тухӑҫлӑ пултӑр тесе экологиллӗ, чиста, сывлӑхшӑн. сивӗплӗ пултӑр, сиен ан кӳтӗр тесе питӗ нумай ӗҫлеҫ. Эпир нумайӑшне курмастпӑр, палламастпӑр. Ну, вӗсен ӗҫӗпе эпир питӗ усӑ куратпӑр. Тавах сире вӑхӑт тупса паянхи кӑларӑма килнӗшӗн, хутшӑннӑшӑн. Сире те паянхи уявпа саламлатпӑр. Тавах сире передачӑна чӗннӗшӗн, чӑваш ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынсене саламлама май туса панӑшӑн питӗ пысӑк тав сире. Тавах. Илемлӗ, илемлӗ юрӑ халех парнелетпӗр. Итлесе савӑнар. Пулса шывӗ куҫ пек тӑрӑ, витре те курӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑш ҫунать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑш ҫунать. Бригадир иртсе пыратчӗ, таврӑнатчӗ уй-хиртен. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шыв ытмасӑр сар хӗртен. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шыв ытмасӑр сар хӗртен. Ӗҫлӗ качча тӑранаймарӗ, хӗре ӑшшӑн пӑхнӑран. Ҫак кунтан-ҫке хӗр сӑнарӗ тухаймарӗ асӑмран. Ҫак кунтан-ҫке хӗр сӑнарӗ тухаймарӗ асӑмран. Бригадир Ҫамрӑк Бригадир Ҫамрӑк Бригадир Ҫамрӑк Пулса шывӗ куҫ пек тӑрӑ, витре те курӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑш ҫунать. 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 Хисеплӗ телекуравҫӑсем тархасшӑн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗрсе хӑвӑр шухӑшӑра пӗлтерӗр, ыйтусем хӑвартӑмӑр. Ҫавӑн пекех Алексей пурте астӑваҫҫӗ пулӗ, эпир пӗрлехи ӗҫсем пирки каласа пама та ыйтатпӑр, тӗрлӗ видеосем ҫитерме те сӗнетпӗр. Ниме тетпӗр эпир ун пирки, пӗрлехи ӗҫсем пирки. Мӗнле ирттеретӗр эсир ӗҫсене? Пӗрле, тен, тухса ялпа пӗрле, кил-йышпа, тен, тус-тӑвансемпе, юлташсемпе тата ытти те вӗҫтер пирӗн пата эпир ӑна яланах сирӗн пата эфирта ҫитерме хатӗр. Ҫапла саккӑр тӑхӑрҫӑ саккӑр сакӑр ҫӗр хӗр ҫиччӗ ноль улттӑ хӗрӗх иккӗ номерпе WhatsApp ҫине яма пултаратӑр. Е ТВ пӗчӗк ет НТРК пӑнчӑ ру ҫак адреспа та ҫитерме май пур. Кӗтетпӗр. Ҫак кунсенче Комсомольски ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Мария Алексеевна Илларионова пирӗн пата пӗрлехи ӗҫ пирки видео ҫитерчӗ. Курар-ха. Паянхи кун эпир ҫак самантра ӗнтӗ Комсомольски масарӗ ҫине тирпей-илем кӳме килсе ҫитрӗмӗр. Чӑннипе каласан, активистсем сахал. Ҫак мӗне чӑн малтанах инициатива пачӗ пире хамӑрӑн хисеплӗ ҫын, хисеплӗ пурӑнакан Александр Михайлович Сорокин. Вӑл. Пире чӗннипе ӗнтӗ ҫакӑн пек паянхи кун тухрӑмӑр ҫакӑнта ӗҫлеме. Ну, масарсене яланах тирпей-илем кӗртсе тӑмалла, мӗншӗн тесен ку вӑл чи таса, чи ҫутӑ вырӑн тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та малашне ҫак тирпей-илем кӳнӗ ҫӗре ҫынсем нумайрах та нумайрах тухаҫҫӗ пуль тесе шанатӑп. Пурне те тавтапуҫ, акесӗр куратӑр ӗнтӗ. Паянхи кун пуҫларӑмӑр. Кашни кун ҫакӑнта килсе эпир тирпей-илем кӳме тӑрӑшӑпӑр. Ҫакӑн пек инициативлӑ, активлӑ ҫынсем пулни мана, паллах, савӑнтарать. Вӗсене пурне те тавтапуҫ. Малалла та пирӗн пата ҫакӑн пек видеосене ҫитерӗр, ниме мелӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр эпир ӑна хаваспах эфира кӑларма хатӗр. Республикӑра ҫырла лартса ӳстересси те аталансах пырать. Комсомольски районӗнчи Аслӑ Ҫӗрпӳел ялӗнчен Олег Кашкаров пирӗн пата ҫитрӗ. Ҫак ӗҫе вӑл тулли кӑмӑлпах пурнӑҫлать. Ҫырла ҫитӗнтерекен ҫитӗнтерекенсем Шупашкар ҫырли кооператив йӗркеленӗ. Пӗр-пӗрне хунавсем, им-ҫам туянма, суту-илӳ йӗркелеме тата ытти ыйтура пулӑшса пыраҫҫӗ. Олег Кашкаров кӑҫал пӗрремӗш тухӑҫ туса илнӗ. Пӗлтӗр мал ӗмӗтлӗ каччӑ Шупашкар районӗнчи Платоновсенчен 15 пин хунав туяннӑ. Вӗсене иртнӗ ҫул ҫурла уйӑхӗнче ҫур гектар ҫӗр ҫине лартнӑ. Олег, пирӗн патра хӑнара салам. Салам. Хӗрӳлле салам. Олег, эсӗ те ҫап-ҫамрӑк. Мӗншӗн-ха ҫырла, шӑпах та ҫырла лартса ӳстерес терӗн? Мӗнпе илӗртрӗ сана ҫырла лартса ӳстересси? Малтан ӗнтӗ ман шухӑшсем тахҫанах пулнӑ. Пӗр ик-виҫ ҫул калла яла куҫакасси пирки пӗрремӗш хут чӑннипех ӗнтӗ шутласа яла килес тесе шутларӑм. Малтан сад пахчи тӑвас тесе шутланӑччӗ, палуме йывӑҫҫисем лартса чие ӳстерес тесе шутланӑччӗ. Каран экономикӑна ларса шутларӑм та пилӗк-ултӑ ҫул иртсен кӑна вӑл окупаемость ун пек проектӑн. Ҫавӑнпа урӑх енӗсӗ шырарӑм ӗнтӗ вот. Как раз земляника садовая ҫӗр ҫырли туса илессине шутласа пӑхрӑм та вӑл окупаемость чӑнах та икӗ-виҫӗ ҫул всего лишь. Ҫавӑнпа земляника садовая ӳстерес терӗм. Вот. Тӗпӗсене шырарӑм. Татарстан Республикине кайса пӑхрӑм, Ульяновски облаҫӗсенче пӑхрӑм. Унта хама юрӑхлӑ сорт тупаймарӑм. Хамӑр республикӑрах, вот Чебоксарский районта, Сиял Покровский поселенире, деревня Хазандайкинӑрах хуҫалӑх пур. Вот Чебоксарская ягода. Ун патне кайса курса, ҫырлине ҫисе пӑхса, итальянский селекции сорт Мурана туянтӑм. Вот. Пилӗк тӗп. Ҫавна пӗлтӗр лартса хӑвартӑм август уйӑхӗнче. Сирӗн пӗр сорт паянхи куна е тата Да, пӗр сорт вӑл халӑх ӗнтӗ ӑнланмалла пултӑр тесен ремонтантный сорт ӗнтӗ вӑл. Пӗр чарми парать. Июньте пара пуҫлать те сентябрь уйӑхчен ҫырла пама пултарать. Чарми. Ҫак ҫырла ӗҫӗпе лайӑхрах ӗҫлес тесе сир сахал мар ӗнтӗ вӗреннӗ те, вуланӑ та пуль ӗнтӗ. Ҫапла, мӗнле калама, вырӑсла каласан самообразоваться тунӑ, естественно. Халь интернетра питӗ нумай информаци пур, библиотекӑна ҫӳремелле мар, мӗн кирлине йӑлт унта тупма вӗренме пулать. Кайран ӗнтӗ школа фермеров кӑҫал вӗренсе тухрӑм. Февральпе апрель уйӑхӗнче икӗ уйӑх вӗрентӗм школа фермерра первый поток ӗнтӗ. Вот. Тавсӑма каласа хӑварас килет Россельхозбанка, Минсельхоз мӗнте Чувашине питӗ мӗнле каламалла тӗплӗн хатӗрленнӗ вӑл проект патне илсе пире пӗтӗм условисем туса вӗрентсе кӑларчӗҫ. Вот. Знанийӗсем кӑна мар, питӗ нумай юлташсем как бы. Эсир паянхи кун та пӗр-пӗринпе канашласа ӗҫлетӗр. Пӗр-пӗрне пулӑшса пыратӑр. Паянхи кунччен пӗтӗмӗшӗмпе, чылайӑшӗмпе питӗ лайӑх калаҫатпӑр. Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши ҫырла туса илес ӗҫре тупӑшне илес тесе тата кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленӳллӗ пултӑр тесе? Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Тӗрлӗрен калама пулать ӗнтӗ кӑна. Мӗнле тӗллев? Тӗллев ӗнтӗ кашни ҫыннӑн тӗрлӗрен тӗллев. Вот эп хама ӗнтӗ пӑхас пулсан ман ялти пурнӑҫа аталантарас килет. Тепӗр чухне хуларан килсе хап яла питӗ чун туллашать. Ҫав ял пӗтсе пынине, ҫамрӑксем сахалланса пынине кура. Ҫавӑнпа ӗҫ вырӑнӗсем тӑвас килет. Ҫамрӑксем ялта пуласса шанап-ха ӗнтӗ, ҫавӑнпа ӗҫ вырӑнӗсем тума тӑрӑшап. Хам Эсир ҫырла валли ятарлӑ ҫӗрсем хушма илнӗ е пур ҫӗр ҫинче эсир ҫавна аталантарма тӑрӑшӑр? Хам ӗнтӗ пахчара. Алӑ сотти ҫинче лартрӑм. Кӑҫал ӗнтӗ аренда турӑм та ҫӗр, унта ларта пуҫларӑм. Тата ӳстерсе пырасшӑн пуль-ха ҫулран ҫул. Халь ӗнтӗ тепӗр ҫула ӗнтӗ тата ӳстерӗпӗр площадьесе. Вот. Гектар ытла лартасшӑн тепӗр ҫула. Вот кашни ҫултан пӑртак-пӑртак ӳстерсе пырасшӑн. Ку сорт мурана вӑл нейтральный светового дня, вӗсен пӗр чарӑнми ҫырла парать. Унта ӗнтӗ июньтен ҫырла пара пуҫлать сентябрьте. Анчах та вӑл июньтен кӑна ӗҫе пуҫланмасть, вӑл апрельте уже ӗҫе пуҫланать. Ӑна хӗл каҫнӑ хыҫҫӑн уҫмалла, тасатмалла, вредительсенчен сапса тӑмалла тӗрӗлтерме имҫамӗсем. Ҫавӑнпа и октябрь, ноябрьчченех ӗҫӗ пулать. Мӗншӗн тесен хӗл каҫарма каллех хатӗрлемелле. И ҫын шучӗ станнӑ кирлӗ ӗнтӗ. Пӗр гектара вот Чебоксарская ягода ӗҫлет, вӑл пӗрремӗш ҫул мар. Унӑн пӗр гектара показательсем 20 ҫын кирлӗ. Пӗр чарӑнми. Ҫырлине пухмалла, уссисе касса илсе аталантармалла тӗпӗсе тата малла. Тата кашни ҫӗр каять-ши ҫырла валли? Кашни районта тӗрлӗрен-ҫке. Да, вӑл та пур. Ну, ак Чебоксарский районта ӗнтӗ тӑмлӑрах ҫӗр. Тӑм ҫинче те урожайность аванах. Аванах, да. Но вот пирӗн анат енче хура ҫӗр. Хура ҫӗр ҫинче ӗнтӗ минеральный удобрение сахалтарах памалла. Мӗншӗн пирӗн ҫӗр пахалӑхӗ пуянтарах. Пуянтарах, да. нумайрах. Да. Куратӑп та вот ҫулла эпир ҫырла ҫиетпӗр, анчах та кӗркунне те, хӗлле те ҫырла ҫиме пулать иккен типӗтсессӗн. Халь каласа хӑварас килет, вот эпир кӑҫал ҫӑвӗпе ҫырла ӳстерсе мӗнле ӑнлантӑмӑр. Хӑй чӗрӗ ҫырлана кӑна сутасси вӑл ҫителӗклӗ мар, переработ тумалла. Мӗншӗн тесен ҫырла пухнӑ вӑхӑтра первый сорт, второй сортта ҫырла пулать, второй сорта ҫырлана илесшӗнех мар. Ҫавӑнпа ӑна переработкӑна ярсан лайӑхтарах терӗмӗр. Вот. Вӑл второй сорт ҫырлана переработ туса эпир халь паянхи куна халь кӗркуннене кӑна ӗнтӗ пуҫласа ятӑмӑр ҫичӗ позиципе вот мӗн ҫырла. Кунта ӗнтӗ пирӗн чай ӗҫме трубочки сухие, вӗсем ӗнтӗ типӗтнӗ ҫырлана ӗнтӗ этот ҫаврӑннӑ та трубкӑна. Вот ҫавна ҫимелли пастилӑсем пур. Пастила ӗнтӗ, ӑна пӗлетӗр ӗнтӗ мӗскерлерех. Ӑна ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Ку сушеный роллы тетпӗр ӗнтӗ. Роллы, ӑна касса мӗн тунӑ чай ӗҫме питӗ удобно. Унта ӗнтӗ хлебцы ак пур. Ку хлебцы халь ӗнтӗ питӗ популярный правильное питание ҫавӑн пек апат ҫиме ӗнтӗ вот хлебцы, чипсы, сушеные чипсы, ягодные чипсы пырать пирӗн. И унтан ӗнтӗ микс, микс пырать. И кунта ӗнтӗ половинкӑсем пур. Второй сортран тунӑ ҫырла, типӗтнӗ ҫырла. Ку чай заварить тума та питӗ лайӑх. Вот Питӗ кӑмӑллӑ. Халь Питӗ кӑмӑллӑ. Уҫрӑмӑртки шӑрши тути питӗ аккунта сарӑлах кать. Питӗ лайӑх. Ну, чӑннипех те, Олег, эпир сире малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Сирӗн ӗҫ кал-кал пытӑр, кал-кал пытӑр, мала аталанса аталанса ытларах та ытларах ҫӗр ҫинче лартса ӳстермелле пултӑр. Мӗншӗн тесен чӑваш ҫырлийӗ вӑл ай-яй тутлӑ тата усӑллӑ. Пирӗн кунта ВКонтакте сайтра та хӑварчӗҫ. Зоя Аркадьевна ҫырнӑ. Ялти пурнӑҫа суйласа илнӗ ҫӗр ӗҫченӗ пулса ырми-канми тӑрӑшакансене чыс та мухтав. Нимрен хӑрамасӑр, чӑнӑмлӑн та ҫирӗппӗн ял хуҫалӑхне аталантаракансене ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр тенӗ. Эпир те вара тепӗр хутчен саламлатпӑр, мӗнпур ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсене ӑнӑҫу сунатпӑр тата сывлӑх яланах сирӗнпе пӗрле пултӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Комсомольски районӗнчи Аслӑ Ҫӗрпӳел ялӗнчи Олег Кашкаров пулчӗ, ҫамрӑк фермер. Мӗнех. Сывпуллашатпӑр. Сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен тетпӗр те, тепӗр хутчен уяв ячӗпе тетпӗр. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем сывлӑхлӑ пулӑр.